Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei wui kathar episode hili welcome sāluishitdalei. Nathum saikora ringphāda leira da shitsanga. Aja hi special sālala, special sāmeithui kaji episode akha ngasādaleiya. Ithumna theikaja, ithum Naga yur hi kaikhamakhai miyurna. Ithum hi ithumwui own identity leilaga okthuida khaleiya miyur akhana. Kala na i hi Naganao akha sāda langsolāk eina okthuida lei kaji hi theikhui shānkhuiya. Kala ithumwui Naga political struggle hila kasāngkha zatrāshunglaga ithumli Naga yurwui kathānabing kachungkhana ithumli thānrāshunghaira. Hiwui alung hili ithum Naga kathānabingwui eina kachungkhala theishaihaira kashok kazang hi. Aja matailāk eina ithum Nagawui kashok kazang hi chānphai sāpaimei khavai kala ithumna mathāmeida theikhuipai khavai da, yurwui shipai akhava, yurwui shipai khararnao, kala yurwui raimi akha sāda rāzangdaleiya. Aja ithumna yurwui kashok kazang chānphai sālaga kachungkha theikhangayi theikhuira, kala ithumna theiranbingla theira kaji, kachihān shitkasang kachungkha leidaleiya. Ithumwui Naga yur hi ithumna theishaihaira kachungkha ithum khalattala research sālaga, kala ithum khalattala chānphai kasāli ithumna kachungkha theishingkhuilaga aware sāla leidaleira. Kha aja hi ithumna matailāk eina frontline li zatda khalei ithumwui raimiwui eina chānphai hi sāngarum khavai sāsa. Eina aja hi special sālāk eina yurwui raimi Lieutenant Colonel Yurkhan, a hi Penaona, kala arui arui hi Naga Army li zanglaga ithum khanuithot akhawui lungli yangkālāk kahaiya, ithum katongana matailāk eina khanuithotbingna khayāshi kapaiya akha sāda leidaleiya. A hi yurli sheba sāda zingkum makada khani kahaira, kala matailāk eina ithum yurli sheba sālaga yangkashibingwui phatopli zingkum phangāla zanglaga chotchānglāk eina sākhuilaga kathā sālala yurwui vangda hanungli shitlaga ithumli sheba sāmida khaleiya akhana. Chieina rimeikapta, arui rāzangmida khaleiya special guest Lieutenant Colonel Yurkhanli show hili welcome sādaleiya. Nali iwui team wui kala ithum saikorawui khayākashi, ningkashi, kala ringkaphā salām midalei ko. Show hili welcome sādalei Lieutenant Colonel Yurkhan. Thank you, Tao Sorinthan, ningshi changkhatei. Nawui talk show hi ila yangchingai. Nana hithāda atam atamwui issue, yaruina theishākhangai maram zangkhangayibing zanglaga khararchan sākhami hi mayāngai changkhatei. Hi ithumwui vang reikasang amachut akhalāka da shānkhui. Aja hila yurwui raimi akhali khararchan chānphai sāngarumngai da nana ili hokhami vang changkhat ningshilāk haira. Apong akhali hithāda talk show hili rākazang hili mi katei, mi kaikhana ngateida khuikapaila lei, ila chi machuka yang. Thāda publicity ningkachāng ka, khipā kazat khala, o, thāda kachikathā kharin lei ka, kachi ngateida khuikapaila leipapamei. O, security point of view eina raimi akha sāda sātsi kapaila ila chila machukpapamei. Kha ina phaningkakhui chiya, aja hi ithum hi ngathum kapam atam maningmana. Ithum hi maximum exposure leingarok kahai, yangkashi ranu, India ranu, Naga ranu, khipāna khipā kali katong hi theingarok kahai, kala information wui thot ngasaokada. Thāda maximum expose sāngaroklaga, confront sāngaroklaga, advantage khuingarokda khalei thot chili, na i hi ngachee rangrang eina ngathum pamnaoda khi sāpaikhala jina. Theiser ngarok papamda khaleina. Chieina ina nawui talk show hili mayālaga rākazangwui kharinva, ina iwui uniform hi, raimiwui uniform hi ngavailaga nathumwui mangāli rākida, i mangacheemana, i mangacheeluimara, mangachee phalungmara, mavaishi phalungmara, hili iwui khayā lei, raimi akhawui khayā chi, i chi ngakra, i nganingra, phungra. Kala matailāk eina yaruibingli message mikhangai. Yeah. Nathumwui vangna, ithumna chotda khalei, nganingda khalei hi, ithum nganingchingda lei kho kaji message hi mikhamai, mikhavai vang eina, ringphālāk eina nawui talk show hili rākazangna. Okay. Chieina, thāda leikashiya ramnaobing, ramli pamda khalei ava avābing, o, katā khanaili pamda, ot sāzatda khaleibing, katam kashi tamzatda khalei khanuithotbing, nathum saikorali iwui khayākashi kala iwui leikashi salām miserdalei. Ningshire, Lieutenant Colonel Yurkhan, nawui opening address ringphālāka, leishilāka, kala nathumna, nana ithum Tangkhulnao saikorali leishilāk eina hithāda iwui platform hiwui through eina chānrākhami vang chungkha ningshiko, ringphāko, kala arui nali hithāda uniform eina theida khalei, Nagawui flag theida khalei theilaga, leishilāka, ningshi kachangkhatta, iwui khayākshi mida leiko, kala arui ini chānphei sākhangarum hiwui manga eina, yes, mi kaikhana arui hāngkahai thāda publicity stunt la, or khikha propaganda agenda lei jila, security point of view eina hi phālāk jila question sāsālapai kha, ithum arui nana hāngkahai thāda chānphei sākhangarum kaji hi yarui eina ishi yur raimila, khangasun kaji darkar sānaokida chiwui alung chili, chānphei sāngarumki kajina kaji chi hāngngaiya, kala arui, chānphei sākida leida khalei khipākhanala otherwise makhuimimara da shitsanga. Arui iniwui chānphei hi manga zatvākhavai sāusa. Athang ina teomeikhala hāngngaira ishi Nagawui maramli, ishi formally, khare sāda 1918 li Naga Club form kasāwui eina thuilaga kachungkha kasāngkha raira. Kha matailāk eina ishi NSCN-IM na thānlaga since 1997 ceasefire agreement sign sālaga aja rāshungda hi peace talk khuikālaga mangāla kachungkhala khuirāshunghaira. Arui ishi Tangkhulnaobing, matailāk eina, yes, Naga or even, matailāk eina ishi Tangkhulnaobingna theingaida khalei hi, hiran kharā kahai Naga political struggle hi kathāda leilākda khalei do, ithum hi manga zatda khalei ka, sānung kahai ka, or alunglaili pamda khalei ka, kathā chi khalei yang, matailāk eina khanuithotbingna, ithum hi kathāki kaji, khipāli shurlu, ara Indianize sāmamān kaji kachungkha leihao, Western culture, Indian culture kachungkhana ithumli cultural invasion la leihao jihaokida, Nagawui identity hi mi kachungkha compromise la kasā thādala theihaowa. Chiwui vang eina, Nagawui present political scenario hi kathāda leilākda khalei do, ithum mathāmeida phap tāngai kaji kachungkhana question sāda lei. Hi rimeikapta, Lieutenant Colonel Yurkhana kha share sāmilu laga ini manga zatvākhavai sāsa. Okay, thank you. Rimeikapta ina hithāda tharmingai, je, ina hāngkida khalei, hāngda khalei hi iwui personal opinion na, yang. Chieina, mamayākhangai zangsālala, kala kachikathā, hetkhangai, tharmikhangai zangsālala chi ili direct sāmilu. Hi official statement na da, makhuimilu kaji hi, rimeikapta chi hāngngai. Ithumwui political scenario hi ina mahānglala theingarokserda lei. Kha ini khararchan kasā hili, iwui idea chi ungtang sākhavai ina hāngkhangai maram chi. Charles Dickens kaho lairik kapi phaolāk kahai ana hāngkahai tui chi ina chi compare sāngai. Phāmeikap kaji atam sāsai. Zakshimeikap kaji atam la sāsai da Tales of Two Cities chiwui haokaphā ka lines chi. Ina chingchuklaga ithumwui atam hila, ithum hila, chikathā thotli okthuida leiramo. Ithumwui revolution wui stage chi, hi chikathā phāmeikap kaji, kaphā rāshok kapaiwui opportunity thāmeithui kaji atam lang sāda lei. Lākashongva, takkashina pemkahai zakshimeikap kaji, kakai kakā thāda shimān kapaiwui chance la leilākda khalei thot sāi da khui. Chieina, hikathāwui background hili, ina theingasakngai iwui kaphaning share sākhangai chiya. Ithum hi India eina Nagawui tuishot hi zingkum hirankha ngararrālaga, chithāda ara chuimeikap kaji level li chān ngazek khuirālaga, chingri kahai apong eina, kala akha eina akha, ngalei, yur, khani hi, distinct identity, kala entity khani sāda chān ngazek rā sālaga, khamayā khuirāngarok kavaiwui tuisak sākahai, agreement sign sākahai, hi chuilāk kahai, hili framework agreement chi chi, shilāk eina, shamlāk eina chili, chithāda theikakhuina. Okay. Da, okathuiwui kathem thangkhameibing, political analyst bing, kala conflict resolution wui experts bingnala, hi framework agreement hi mathālāk kahai, kashunglāk kahai, chuilāk kahaiya agreement rāshunghaira. India wui leadership lila, Nagawui leadership lila songhai. Hi mashunglāk eina realize sāshaphaoni chiya, okathui apam kateili leida khalei rot khamrat chila solve sākhavaiwui model akha sāra da ngaraiserda khaleina. Hitharan atam hili ithum khalattawui lungli ning mongroklaga, chi teonai, o makapaimanei, kala hithai hithai kaji, phiyat khangarokwui akhonnala pem papamda lei. Chieina scenario kathum ina theida khalei kathum thei. Okay. Possibility. Akhava, ithumna negotiate sāda khalei hili hi zangphungra, hi mazangkham sāpaimara kaji ithumwui mayorzā kapai, mashimān ngasak kapaiwui mashun chi nganingtitda lei. Okay. Ara kaikhanava ithumwui ngachaili faction puihaira, atung azing kala society mamayā khangarokwui akhon puikahai atamna. Chieina ara kaikhana ithumli mamayāngaibing china, ai, athum hiya solution ningkachāng maningmana, hithāda stall kasāna. Chieina athumwui chi zang mazanglala solution ungngai kakupaira. Any form of solution thāda khuihaosa kaji mi hi opportunist bing hi puikahaina wo. Tailāk eina tungvak chong. Chieina kaikhana thāda samphangphang, sāngnaira, chotnaira, thāda shampad eina thāda kupsanghaosa, samphangphang khuihaosa kaji group of people ithumwui, Nagawui lunglila chi leikahaina. Lākashong extreme sālāk eina, hiya makāpaimana, hiya mamashungmana, hiya ithumna kharing chi hi maningmana, hili chuimei, hili hakmei, chieina ithumna hi makhuimara da reject kasā group la leipapamda khaleina. Hili ithumna ngasharki kajipava, lākashongwui extremist, extreme kasā left vak chila yorkazang sāra. Lākashongwui extreme right wui shong chila maungda kapaiwui, kala, W B Yeats na hāngkahai, ana Irish Republic, Irish wui revolution li paisālaga, "Too long a sacrifice can make a stone of heart." Sāngnada ngasunglāk kahai, sāngnada chikat kahai chitharanli, mibingwui wuklung hi ngalungkui thāda marar ngasakthuihao, makui ngasakthuihao, insensitive ngasāngasakthuihaowa ji, compassion shimān ngasakthuihaowa ji. Chieina ithumwui lunglila hi rāshokda khaleina ara wo, sāngnaira da, yeah, penngarok kahai kala maleishirarlui kaji atam sākahaina wo. Hikathā atam hili ithumwui kashap eina tangda kupsangkhuihaosa machila, ai, haokaphok eina haophokkhuiluishitsa. O, thāda khararnao kavāni khala zingkum thingthingla vāphura. Tuina da hāngkapaiwui tuina, yang, kachik changkhat practical sāla jina. Chieina hikathā atam hili ithum machuk zakzakra ko. Political scenario hithāda leida khalei hili, ina hi hi da tarākha mamachuk mahāngngaimana. Kha ithum machukpai khavai kala ini chānpai kasā hili nganāda khaleibingnala machukranu da ina tui chi, idea chi, iwui, okay, theikakhui chi kahāngna. Chang, yeah, atam ithum share, yes, share sā, yes. Honest sālāk eina kala humble sālāk eina, ishi yurwui kathānabingwuili leida khalei, issues ranu or yaruina hithāda opine sāda lei chi, rimeikapta sāda, accept sākha share sāda lei chi ringphai. Arui share sārā kahai chili matailāk eina point akha nganākhui khikhala jiakha ishiwui, struggle hi kasāngkha rāhaira. Chieina mi kachungkhawui patience la, shimān mamānda khalei thāda theiya. Ithumna yur akhali leikashiwui, kala yurwui identity khalei hila shimān mamānda khalei thāda theiya. Ithumli, yangkashibingna, suikhui kahaila kachungkhala katheila theipapamda leiya. Ara khamataiya akhanava, yes, mi kachungkhana yurwui shongza hili, cooperation milaga leishilaga shurda khalei kachungkha leida leiya. Katomda khalei kachungkha leida lei, no doubt. Ithum Tangkhulnao, ithum Naganaona hili katomchingra, hina ultimate goal na da zatda khalei kachungkha leida leiya. At the same time, mi kachungkhala, ai issue hiva maungtāki jida, issue hi sāngnaira da. Kala ithumwui kathānabing hi, maungtāthura da, ithumli mashun masāmithuwa da, kala arui aruiwui, Indian politics li tāzanglaga, ithumwui hi mangā hi mavāla, hithāda stagnant sāhaoki sālei, athumna, athumwui ningchāng sure sālaga yaruiwui, Naga yur akhawui, ningkachāng masāmiki jida kaji question la kachungkhala sāla leipapamda leiya. Chieina, hikathā criticisms rāda khalei, matailāk eina arui hi ithumwui, Tangkhul context lila hāngyangsa, yes, ithum Naga miyur kachungkha state ngateiteili pamda lei, chishongwuila rāda leira extreme sāmeida kha ithumwui Tangkhulwui alunglila cooperate masāngai, support masāngaila kachungkha leida leiya. Hikathā criticism rāda khalei hili, kathāda response sāngai lei do? Ai, chi thāda ina authoritative sālāk eina chi hi chida mahāngngaimana. Yang kha i national worker akha sāda, ila feel sāi, yaruibingna hāngda khalei chili, hāngkapaila khamashungla zangpapamlāka. Kha ina ishiwui shong eina justify kasā maningla, kha haptang sākhangai chiva. Ithumwui government wui alung hili governance li khangazan failure kala sāyonkahai, langkahaila kayākhala leihaira, iya admit sāi. Iwui government nala authority responsible kasābingnala chi admit sāra da khui. Ithumwui lungli khavātla tarākha leihaira. Even relationship kasemli, civil society sāranu, kala thāda public dealing kasāli, pong tarākhali shoikahai loopholes la khuida leipapamhaira. Hili yangkashebingna ithumwui themlāk eina apāng tharāsanglaga rāngareoda khalei ithum khamong kitchen eina tangda ngarāzanglaga rāngareo, rākapeishap kahai atam hili ithum yansanglaga pamthuikahai thāda ithum careless sāhaira, iya mayai. Kha policy matter li, kala principle matter li, ithum kali yonhaokhala? Ithum kachangkhat eina yurli yorkazāwui otsak sāhaira da khipāna hāngshapluikhala jina. Chichang chi maningmakho, yur yorzāhaira, kala ithum vision chi nothailaga khalattawui maningkha ngateingakhai vision li thanzatda leida yaruibing chichang chiya chithāda maphenlu. Kha ithum khalattawui lungli leadership wui khangazan, governance wui lungli, administration li kala public dealing li tarākha khavāt leikahaipa chiva, iva chiva admit sāi. Okay. Ningshire, yes, yaruina nganāngaida khalei, kala yaruina theingaida khalei questions bing hi hithāda general sālāk eina ngahānda khalei sāna, kala nanala honest sālāk eina ngahānkāmida khalei chi kachungkha ringphai, ningshiya, yes. Ara ina chili ngasunlaga akha ngahānngailuishitya chiya khikhala jiakha matailāk ithum Tangkhul context li jihaosa. Ara ithumwui Nagawui worker bing, Naga national workers bing, ithumwui yurwui raimibingna ot sāda khaleili cooperation mingailāk sālala, ithumwui governance li ithumwui yaruibing hili mathāmeida otsak ngarumpaimei khavai, kala ithum yaruibingnala katompaimei khavai. Kathākhava, arui arui context present scenario hili yanglaga, ithum kathākhava mathāmeida cooperation leilaga, support leingaroklaga, zatvāngarokpaimarao do. Arui arui situation li yaruinava, ya, eina thangkhangda katom kachungkha leilāk leira, kha kaikhanava, ashena athumbing china kachila shichinphok eina tuiyār hiya, ithum akhana, kachi ithum, kachi chila chi kapak maleithu jina. Jihaokida, as any issue chilala athum zanghao, o chithālala kachi interference na kachila kakhuila leida leiya. Chieina cooperation hi vātlāk eina khalei thāda theida leiya. Eina hipa hi kathāda ngasunkhuikhava, kathāda chākhuikhava phāra do nawui opinion li? Ai, chi relevant sālāk kahai question na kala chi ready made answer hi dala maleisāmara, kha iwui theikakhui iwui shitkasang chi thāda ina share sāngai yang. Athang W Yeats na hāngkahai chithāda, sāngna vākahaina ara zingkum hiran rākahai hiwui alungli mangākhui kasang, o hina kupsanghaira, hithāhaira kaji athei khamathei matheithu kada sānhaira, penhaira, laga public na yangkharāli, kaikhava individual wui lifestyle li yanglaga, ruru eina, yur ot kasābing reisangda lei da theida lei. Athumnava chithāda khalatthui khalat kapaiva leikahaina chong. Chieina mai kasākhavaiwui bichar, kala yurwui ming singlaga khalattawui tongkhavai sāthuihaira jiakha, makashoi thāda chipa chi khonshatna. Ithum kachikat mirinna. Kachikat hi mashifāmpaimana. Mahankhuiluipaimana. Kala ina hi akha kachikat hiwui vang, i chi runkhuila machipaimana jila. Ina chikat hailaga chili chungmeida, o chi akha i hankhui kapapamla jiakha chiva, chi leikasāna yo. Chiva thāda investment kasāna yo. Kha ithumna invest sāda khaleiva, ithumwui mirinla, ithumwui yangla, heisanglaga sāda khalei hi, iwui tamli machila. Kha at least, iwui naothot, ara azā, khanuithotbing atamliva ithumna kachot thāda machotriranu. Phākhamei society thākhamei atam chi rāranu da ithumna chigatmida khaleina wo. Hiwui alung hili kaikhava mai, thāda ithum mi hi ngaraichāser machimana yang. Right. Thāda chithāda wuishong yāshong tāzangkahai, o, thāda mikumo sāda ringkaphā, comfort, share of comfort hi, luxury hi, ningchāngser ngarok papamei. Thāda chiwui lungli mayamshok kharar, o, chikathāla leikap papamda leira kha, ithum mikumo sāda akha eina akha bichar kasāpa china khangataina da makhuimakhoiya. Vision, long term vision pa chili yangsei. Mi ava ithum bichar sākhangarokpa chi. Thāda sooner or later, kasāvāwui bichar chiya, mi avawui tungli leishon papamei china. Kasāvāna chi sāki kaji bichar chi sāda na ina sāki da. Kha government na sāda, responsible government na sāda, mashungkhavai chi hotnāshon phungra. Kasāvāna bichar sānaoranu da ithum nguira kha thāda zatrei machilākmana. Mashungkhuiki kaji lei papamei. Kala thāda ina shitkasang iwui ningkachāngva, hakmahālāk kahai kachikathā thāda force na ngachei khangasakwui lungli, hakkhamahā revamp kasā, rejuvenate kasāwui darkarva leikahaina ithum organization wui lunglila kala movement hiwui lungli wo. Chi khayā pong eina rāni kaji, i ready made la hithāra, hithālu da va mangarumra kha, chi darkar sāhaira ithum. Right. Okay. Ningshiya, ya, arui iniwui chānphai sāda khalei hi mi kachungkhawui vang eye opener akha ngasāra da khuida leiya. Hiwui alungli arui ya nana hāngkahai chili thāda shānkhui akhava, ithum give up masāda leimana, ithum vision hi leichingda leifaya, ithum principle li compromise masāda leimana. Kala ishi yurwui alunglila, ithumlila weaknesses teomeimei leihaokida, ya, hishong chishongla leisāra kha, ithum hi, ya, any type of government hili perfect government va maleisāmara da khuiya. Kala hi general sālāk eina hāngda khalei kasāmana, katonga hithāda sānguida leiya, yonda lei kajila maningsāmara da khuiya mibingnala kha, mi akha khani kaikhawui eina kashok chiwui vang eina katongali generalize sāda hāngtui chila, ithumla mashungkhui khavaila sāsei chi chi machānsangngaiya. Yes, arui ini chānphai kasā hili kachungkha chi aruiwui kala thuikahai mirinli, thuikahai atamli shokkahai chiwui chi teomeikha ithum khararchanli pheisin sāmamanda vāda khalei sāna kha ara khamataipanava, arui shokda khalei shokkahaibing hi nothāhailaga ithumna hi yangkhaihaosei chipa maningna kha hiwui eina ithumna mashungkhui khavai mashungkhui, kala ithumli khamathā leida khalei chi mathāmei khavai da hotnalaga the way forward pa hina important sāmei da khui. Chieina ara ithum Naga yur akha sāda kala ithumwui Nagawui national struggle hi kathāda vākhava phāmeira do, kathāda vākhavai sāda lei do, shongza hi kathāda ngakhui khavai leili do kaji chi kha hāngmingasakngai, kala chiwui athishurda chili base sālaga ini teomeida khararchan hi mangā vāmei maman khavai sāsei. The way forward for us Naga sipa chi teomeikha kha share sāmilu. Hi matailāk kahai kala hi saklāk eina khuiki kaji maramna hi. Kala hi athang kahāng thāda ready made answer hi kajila hāngshilāka. Kathā sālala ithum hotnā phungra, phā phungra apong chi. Tug of war eina chānsam sāhaosei chānsāda. Ngkhun kharing ngkhun ngarokda khalei chi, India eina Naga tuishot negotiate sāda khalei hila tug of war kathāna wo. Chieina India na atam akhali long long eina Nagali matheimila ngkhun chuplaga ngkhun sanghaora da leikasāna, chikathā atam chili Nagawui yaron yarshola shiyo kayākhana khara chi singtitlaga ashee apāngli ashee shokhai sālala machiholākla, ahā einala makeilaga machihoda thamra da ngkhun titlaga line chi makānngasakla kankakhui kathāna wo. Chithāda kankhuihailaga India la, yo, hibing hi kathālāk kaji khala da ithumwui movement, momentum khuimaman, ithumna ngkhun ungmaman, ngkhun ungmamanlaga ara ithumpana ara finish line chili, touch line chili ngkhun zanghaoki kaji atamna wo. Hi atam hili ara khangachāna hikathā atam hili opposition hi strongest sāpapamei, ithumla athumla. Chieina India nala kali kaina tangda ithum athumwui kaphaning chili totally mahamsang phungra da sakchangda pheisin sālaga oppose sāda khalei atam hitharanli, ithum eina ithumwui lungli, yo, kathā kahai khala mazat thāthura, mangathuthura, kathāhaora da vao tarai ngaroklaga confusion leingasakthuikahai. Na phaning yanglu, ngkhun mamanda leilaga kaikhana apai tang nganingthuihao, Kaikhana, akhana eina akha, nawui amang khunlaga, nava khangyuilaga, o nava opposite eina khunda leida, akha eina akha complain sāngarok sāhaiakha mangā vāmaraora jina. Chili ngaraicha, iya, chithāda theiva jila scenario hi. Chieina yangsangda khaleibingnala, yo, nathumva kathā jida, pangmeida ngakhunlu, pangmeida ngakhunlu. Vao kachupda lei. Ana pangmeida ngakhunlu machisālala, ngakhunki kajiva ngakhunda khaleina. Awui kavao pa china, distract sāda khaleina. Akhon yākha yaruibingna vao kachuplaga, nathumva khi sākhala da vao kachupda lei. Chi mahut paliva, cho, ithum khokkha sāda ngakhunsei da haowui ngashanwui ara eina, ho, ho, ho da rhythm semmihaona ja. Akhon akha eina, yang akha eina, chi synchronize kasā chili pangshap khaleina da. Zalingnao hi bibi china ot chili khangshapda khalei chi, avava takthāthao kajina da. Kha, katonga chi, tip sāda synchronize sālaga kasā china, chili kakharit chi khangkashap chithāda. Ithumwui force chi, mi avawui force chi, katonga chi ngarumserhaosei je, chiwui resultant force chi pang kachangkhatki kajina da. Kha avawui mar, mi avana kathikda khalei chiva, akhana akhali cancel sāngarok chila, katatngarok thuihaida, yangkashebana advantage leishonda khaleila. Iva ithumwui otsak hi, hithāda tug of war, finish line chi ngakhunsan nganai atamli ithum khalatta pa confuse sāngaroklaga, yaruibingla zangzanglaga confuse sāngarok chikahai. Hithāda thei. Chi mahut pali ithum cho khokkha sāsei kaji, rip thāda khuipaimei khavai, mavaongaroklira. Ho, ho, ho da, avava eina thāda, rhythm chi khuihaiakha, yang chi unghaora, makashoi thāda ithum ngakhunsangshaprei. Kha hili misconstrue kasā kala misinterpret kasā, longnaowui kathāna, iwui kathāna apong tarāra eina khokkha kasā, arui chi khokkha kasāwui concept la, maningmana. Kha khokkha kasā china, hina precondition sālaga, khokkha masāakha ithum ot masāmara, o khokkha masāranglui eina tangda nathumwui chi ithum matheimana. Yo, hi khi ot sākhala jila. Khokkha kasā kaji ye, physically organizing katonga chi akha onthuihaoranu kaji mangna khokkha majimana wo. Chipa chi practically, thāda impossible kathāna. Kha khokkha kasā chi kali leikhala jiakha, negotiate sāda khalei chi, katongana mazangsālala, sāda khaleibing china sālaga, Naga katongawui phākhavai, ningkachāng chi khuiunghaira jiakha, ila chili zanghaira. Chi shapki kajina wo, Nagawui vang khanganingna jiakha, chi mangrarmarala. Ana chi hāngshapda leiakha, khokkha kasā chi chili leiphok kahaina. Kala, Naga katongawui ningkachāng chi sā, kasāna jiakha, inala mahapmara. Kachi tuipa chi hāngshapki kajina wo. Kha faction avana ila Prime Minister na, ila President na, o longnaowui kathānabing, ai, athumna kasā chi ithum matheimana. Chiakhava, ithum eina ithum cancel sāngarok haiakha, yangkashebingna chi theimimaraora jina athum thum sāda maningda leilakha. Chieina, ithumwui khokkha kasāwui concept pa chi, aruiwui thāda rhythm ngarumkhangasak pa chi, chipa china mataimei wo. Physically longnaobing chi ngarumkhuilaga akha sāhaora da FNR na sakchangda sālaga chungmeida mataisangthui kahai longnao. Longnao khani leisā chi, hini chet honkahai. Achiva makalanga thumrā kahaira da sakchangda lei maningmana. Da chi ungtāla jina. Athumla ningkachāngva phāsāngai purpose eina, kaphāsāngai kharing eina sālala, kha maungshokpaimana. Chieina, khokkha sāsei kaji pa chiya, athang ina kahāng thāda khara khangakhunwui akhon akha khangasā. One voice. Nagawui mashun chili ithum nganingkhangarum. Chieina, katongana nganingngarumki kaji rallying ground. Ithum ning sākha thāda ngarumkhuihaosei, laga ning ngarumkhuiserlaga thāda shokshok sāhaorasei machipaimana. There should be a rallying ground. The rallying ground chiya framework agreement hina Naga katongawui, Nagawui ningkachāng chi serve sāda lei da ithum mayāngarokserda leiakhava, chili ungngarumsei yo. Chiwui lungli kupsang khavai chi akhon akha eina cho da atung azing leida khalei katonga chili voice sāsei yo, akhon akha eina. Thākha pangshap shokmeikhar sāsei. Iwui theikakhui leiya, the way forward. Chi maningla khangatei, IM na, IM wui kathem eina thāda, kali vāshokni kha vāshokranu. Okay na, o hina, faction na da, kachāwui kathem eina sāngaroklaga vāshokra kaji pa chiya, iya mashitsangmana. Ithumla, I IM wui mi akha sāda, katei faction bing chili confidence yuikhuishap phungra, athumli mangachilāklu sai, ithumna sāda tui nawui vangla zangli sai, i khalattawui vang mang maninglu sai, kala nali manothālākmara, nawui vangna ina represent sāda khaleina kaji, ning haklāk eina hāngkhuishap phung, hāngshap phungra wo, ithumwui kathānabing kaikhana ulta eina, ai, nathum khipākna, nathum yorkazābingna, o, thāda, chithāda insecure sāngasakthuikahai, kharingasakthuikahai, chipa chi, iya chi diplomatic masāmana da khui. Athumpalila, ithumli shitkasang chi leingasakra. Chi sākhuitheisai. Ningshire, lungsanglāk eina, ithumwui vangda phaninglaga, yurwui vangda phaninglaga concern leilāk eina share sākhami chi ringphai. Kala arui khokha kasāwui concept eina share kasā chi ithum katongkhawui vang reminder akhana, ringphai ningshi. Arui zatvākida leida khaleili, ithum Naganao akha sāda, katongmaiserda leira da shitsanga. Makatongkhangai mibing chiva, athumwui ningchuk chi, athum opinion chi kathāda leilila matheirarthura kha, Naganao akha sāda, Naganao vang phāmeikhavai da ngararda khaleili, katongye da shitsanga. Mi kachungkhana appreciate sāda lei, sacrifice sāda khalei, khāngda khalei, ithumwui vangda hotnada khalei chi. Kachikathāna hithāda kahava leishonda leida, theikhuida lei, chieina hiwui alungli ara, ithum march on, let's march on together da leida khalei atam hili, ara mi kachungkhana, matailāk eina, ithum khanuithotbing jihaosa. Inclusiveness vādahaowa te, ithum khanuithot kachungkhali, kashok kazang hi mathāda matheingasakrarthuwa kaji hi share sāsā jida lei khanuithotbingna. Ithumli discussion platform hi mamithuwa te da hi kha hāngda leiya. Consultative meeting jiranu, akha jiranu, ada mai, mi katongkhali zangshap kapaila maningmana, kha thāsālala, ithumwui leaders bing mang hina chānphai sāngaroklaga tanghaowa te, ithumwui ayarnaobing ashangvaili pao hi chiyākha mangyaomirar chithāda thei jihaokida, ithumli awareness hi mathāda maleithukida, ithum katom mingai sālala kashok kazang matheithuda, katom mishilāka kaji chi kha share sāngarokda lei, chieina ithum the way forward, ithum Naganaobing akha sāda, ithum ngarumda khokha sāda zatvāsa kaji hili, ithum ngasunmeipaimei mathāmeida kashok kazang theimeipai khavai, kala inclusiveness leilaga mass movement onpai khavai hi, ishi yurwui raimi national workers bing mangna struggle sākakhui hi hard work eina athumna sākakhuipa maningla, ithum yaruila zangzanglaga, ithum mass movement sāda vākhavai kajiwui hi kachungkhana opinion hi share sāda lei, chieina ithum ngasunmeida, inclusiveness sāmeida, kashok kazang hi phaikar ngarumda khuilaga zatvāpai khavai kaji hi kathāda sāakhava phāra do, yaruiwui ningkachāng hi mungtāpaira do, matailāk eina ithum eina ithum mathāmeida ngasunkhuipai khavai, not just alone now, or ithumwui kathānabing mang maningla yarui ashangvaili kathāda ngasunkhuikha phāmeira do kaji, nawui vak einala suggestions kha nganāngaida lei, opinions kha nganāngaida lei. Ai, ithumwui movement hi kharewui einala, hi yaruiwui movement na, hi mi akha khaniwui, kala kachikathā mibingwui movement maningmana, hi yaruiwui, Naga as a whole wui movement na. Kha atam akhaliva raimibing mangna forefront li ngararsā jitlam maningmana. Laga khanukli kala alung chili yaruibing kayākha kachot kachāng phungkhala jila. Chi alungpashiwui movement mangna, athumwui vang eina kachot kachāng phungkhamina machilākmana ya. Ithumwui movement lāka, chili khawui mibing, sipaiwui pāng kayākha poshai kayākha thisang, kala kachot kachāng kayākha phungkhala. Kha aja atam hiliva mass movement hi full momentum khuikapai. Yaruibingna forefront li nganingki kaji atamna wo. Hili ara ithum raimibingna or NSCN na kaji member bingna ithum mangna sāra da ithumna kazip kapamlaga nathumli direction milaga hithālu chi shonkapai maningmana. Kha hili ithumwui government wui kaphungbingnala teokha katharing kala khangachee synthesis sākhuiki kaji chili zakkashi rāshok kapai chiva. Yangkashiwui pāng hila chunghaomo. Yangkashi hi ara ithumwui alungli rāzanghaokida ithumwui lunglila khipāna leikashi kajiakha yangkashiwui otsak sā, Yangkashe kajiakha leikashiwui maonao einala sā. Ithum khalattawui milila puikahaina jila. Chieina hikathā atam hili, yaruiwui tui chungkahai tharanli, vision hi vāshimān kapai lei jila. A hivākna jiksi, o hivākna, o hithāsa kaji. Chieina focus sāpaimei khavai, kaikhawui dealing li, ai, thāda, chili negotiate, chili khararchan sākhavai maleiluimana kaji. Ara eina deal sākharar hili, yarui kaikhabingna, as, alungvāshili mangshikpaimana, masakrumpaimana, ithumli akha mastemana kaji phaningkapaiva leipapam jila. Kha chi ithumwui shong einala insecure kasāwui point chi nathumnala chi phap tāmilu, chi kasāna. Ithumnala, yo, movement hi ithum khalattawui maningmana, nathum, ithum katonga zangphungki kajina. Kala hāngsa jiakha achiva, nathumpana thānki kaji atamlāka sai yaruibing. Mass movement hiliva. Chikathā atam stage ngavāsera jila, guerrilla warfare wui stage ngavā chili yaruibingli, nathum ngahongli zatlum chipaila, chiliva ithum zatla. Kha street li, bazar li, ground li ithum vaosa, sāsa, chitheisa, ithum mi akhana, ithumwui ngashan, ithumwui mashun. Chitharanli, sāda yaruina, ithum mazat ka alungvāshimang sālu chikida. Kha makasā maningmana, sāpapamei. Sāda khalei chiwui alungli, coordination hili athang nana khangphada khavātva, ithumwui shong einala, yaruiwui shong einala khavātva leipapamei. Kha chiwui vang eina ithum tangda thāda cancer sāngaroklaga mangshiksa machipailākmana. Ithum shon kashon phungra, apong akha eina ithum sakrum shon phungra jina. Okay. Yeah. Lastly, hāngkahai chithāda, ithum sakrum shon phungki kajina, ngasungrok shon phungki kajina. Ithum yaruilila expectation leihaokida kachungkha yaruinala expectation chi ishi yaruiwui kathānabingna masākhararwui alungli, or masāmikapai alungli disappoint sākahaila leisāpaiya, kala ithumnala over expect sākahaila leipaiya, kala ithumna expect kasā katonga ngalāngda ungshung phungra kajila maleimara, ithumla with patience, ithumwui continuous support chi mikhavai kaji chi darkar sālāk eina lei chi arui share sāmihaira. Ara ina aruiwui ithum mangā zatvākhavaiwui hili ngasunkhuilaga, chiwui topic chili khalao sāda ithumwui longnaobing, ithum yaruibing, tala ithum khanuithotbing, ara okthuivākida khalei hi ithum khanuithotbingwui vang phaningmilaga ithum khanuithotbingna okthuivāki sāhaokida ithumbingwui hina, ishi yaruiwui raimibingna, yaruiwui kathānabingna khi expect sāda lei do, arui hi immediate ranu, arui ngalāngda ranu, or long term ranu, ithumli khi sāngasakngaida lei do, khi sākaphāra do kaji hi kha share sāmilu. Yaruibingli iwui observation chang khipākhali rinlaga kahāng maningkho. Kha ithum Tangkhulnaobing hi in general eina i zangzangda ithumwuili khavāt akha ina hāngkhangai chiya. Ina Naganao katei, jat kateibingli ngasolaga sakkhangarum, kala apam tarākhali ot kasāwui lungli, mi kachungkha jat kateibingnala ithum Tangkhulnaobingli yangkālāka. Theishi sāra, kala naoshinao ranu, khararnao ranu, kasāsā katonga chi sātheikhamei, otshokhamei, chihānpaikhameiva lei jila. Chieina yangkāsera ithumli. Kha, chili kha akha leiwo, ithumli katharing. Ithum hi relationship wui problem leida khuiko iva. Okay. Khangashik hili ishi khangazan leiwo, iramnaobing hi. Athum ngazankhameibingli comfortable sākhangasak kaji hi masāthei jila. Kala equals bingli sakmeida khuimilaga katom khami kajiva hi masāla, yangda khavai kasā thāda, naida khavai kasā thāda, athumli chithāda phaningsakhaoda, ithumli mangshikhangai, Tangkhulnaowui azingli masākhangai kaji hi, hiwui problem leiwo iwui theikakhui chong. Shimli leida khalei civil societies bing, kathānabing lungli, kala kashurabing lungli da shokzangda khalei katonga chi nganālaga, ya, iramnaobing hi kasāla sātheiserlaga sākha relationship problem leilākra mo. Kathānanala kashurabingli ngasingkhui kathei. Kashurabingnala kathānabingli makatom kathei jirakha, khi rakra. Chikha, khangui chitharanli mashungkhui ngasak khavaiwui, kala nganingkhui luishit khavaiwui chance constructive sālāk eina sāmisa machila. Khangui chili thāda point out sālaga maishing sāda ngakhun tāra, hiwui trend hi marnāhaira wo. Longnao katongali ram kachungkhali thāda iya hi ngashanvālaga, hithādava mazatngasakngaimana. Hithāda mavāshungngasakngaimana. At least, ithum ngacheikhuisei, katom theisei. Thāda yurwui chithāla, chili foreign sāhaora. Ithum hikathā attitude chi teokha ngachei kakhui leiakha, makashoi iwui theikhuili, iwui shongzali chi sālala, sāphāmei kharāhaora. Kha aruiwui trend hinava, na yangna thāda kathāna akhali, mamayākhangai, hāngkapaiva leisāra, mikumo khipā perfect maningmana yang. Awui khayon, awui khangazan, a hi, hāngkapaivala leisāra. Kachi bichar sāra da kasāli, bigger perspective eina sāthuda khalei. Chipa chi sacrifice sāshap kahai thāda. Matheimilui chi, pa khi sāki to, thāda, thāda, ngakhunda khavai, kala maishing sākhavai, kala thāda, chikathā kasāpa hi, hiya, henna haira. Ithum khangmi theisai, kala katom kathei, semkā katheipa hi, hi sāsai kaji hi, iya, chi. Yeah. Request sāngai. Yeah. Ningshi, yes. Important sāmeithui chi akhala kaji katom kathei. Ithum akha eina akha, ithumwui khangazan chila phaptāmisei, ithumwui khamathā leida khalei chila mathāmei katom khami chi important sālāka. Ya, ningshire, aja zimiksho, aja episode hili, ini chang pheisālaga, ithumli kachungkha share sāmihaira kashok kazangla kala, matailāk eina, ithum yaruibingli, kathāda observe sālei, ithum yaruibingwui eina expectations khi leidalei kajila, kachungkhala share sāmihaida ithumwui vang ringkaphā atam sādalei, ithum nganākhuilaga, ithumwui vangla mik rāngasakda kachungkha theikhuingasak haira. Ini chang phei kasā hili ya, iwui vang eina aja hi kharela sāhaoda general sālāk eina discuss kasāna. Ithum specific sālāk eina topic kashoklaga issue kashok kasāla maningmana chieina, kachungkhala cover sāhaira dala shitsanga. Arui hili, chang phei kasā hili, topic questions kachungkha makazangla leisāra kaji naoda naodala sālui khavaila sāsa. Kha arui ini chang phei hila kupsangpaimei khavai va mai ngareingaida lei. Chieina, kalikha iniwui chang phei kasā hili athum sākahai leila, mention masākapai, kapai leila, chi khanao sāda closing remarks sāda, kha matailāk eina ithumwui Tangkhulnaobingli, ithum Naganaobingli, kachikathā message nawui vang eina mikhangai leikhala chi, kha mimilo kala iniwui chang phei hi kupsang khavai sāsa. Okay, ina iwui message shilāk eina, mahāngchaoranglaga, shilāk eina ina point out sākhangai akha point miss out sākahai chiya. Sure. Ithumwui information wui thotli leida khalei, okthuida khaleina yong. Information tarākha thāda thaklāk eina ngayaoda khalei atam hili, ngasharki kaji kala, ithum shinglāk eina khalui kazā, analyze sākathei, rational thought, rational thinking hi leikathei hi phākho, hipa hi ina machukngasakngai. Information kachungkha samphangda khalei ngachaili, kashenga otshot chi hithāda shokkei kaji emotion mazanglākla, mayākhangai mamayākhangai kaji mazanglākla, hithāda kashokna kaji kahāng otshot chi describe kasā chi factual information na chi chong. Kha chi masamphangranglakha rumors or half-baked information, misinformation na re thuihaowa. Kateonao, otshot chiwui matang chi kateonao akha, ateonao akha shoklaga, o chithāi chi, o chithāhaina chi, full va maningchinda chi, mapeirangchinda, or kateokha twist sākhuikahaina da. Chikathā misinformation pa china thakmeida sensationalize sākhuilaga ngayaolaga chipa china thakmeida zatthuihao. Chi intentionally, ma-intentionally la, carelessly, chithāda, but forward sākazuk, share sākazuk, khimei kaphā ka, khamashung ka, khilākra matheila, thāda forward sākazuk ngarokda khalei chi, chi masāngasakngai. Kha chili zakshi khameiva disinformation. Chikha kharin zakkashi leilaga, information kateonao samphang hi twist sākhuilaga, awui driver ali mamayākhangai, awui tungli phenkhavai, awui tungli zakkashi project sākhavaiwui vang eina, khararchan chi, pao chi, mashong cheimihailaga, khamathā chi suppress sāmihao, zakkashi kateonao chi hili kasāmihailaga, khangayaowui ara hi, yangkashebingna chithāda sākasāna wo, achiva ithum eina ithum sāngarok phokhaira de, Tangkhulnaobing. Longnaowui kathānabing ranu, longnaowui issue li ranu, ramwui issue li ranu, personal issue li ranu. Thāda heng heng sāda pao chi semkhuilaga disinformation, yaruili khanguiya information, wrong kala zakkashi intention leilaga ngayaongarokda khaleipa hi, hipa hi ngasharsei ithum, kala shapai nungda ithum pao samphangphang katonga yinglang sāda, mazāla, at least analyze sātheisei kajipa hi, hi hāngngai. Ara ina message mikhangai chiya, ava avāngarābing, nathumli pongai, nathumli leishichinga, kala nathumwui manga eina ithum hi hithāda maikālāk eina zatda khaleina. Ithumwui otsakwui vang eina, ithumwui makakashung business kasāli ranu, shongfa lamtangli ranu, kali kali ka, sipai, raimi, NSCN wui ming singlaga zakkashi sākahai, kayākha leihaokada ara, ithumli tinkahai, sānkahai, penkahai, suilam sāngailui chi, chikathā eina tangda ithumla shāsanga. Chieina wuk khananglāka, yo, thākha ithum ya khipāwui vang ngarar kazat khala, ithumna ngarar khamiya mibing chinava ithumli maleishithura jiakha, kakhalat maleiluikha, ngalei hi yuikhuihai sālala, mi maleiluikha, khi sākida, yur kaji ya ngalei mang maninglaga, mi, ithum mi kasem hi suitālāk haira. Chieina ina ava avābingli pokhangaiva, ithumli leikashi masuitāmilu chu. Ithumli seihā sākhami chi mamalaimilu. Ithum nganingchingda lei. I thāda, ili henmeikharda kachot kachāng kaphung, kala chikat kashap, kala nganingchingda khalei raimi kayākha atung azing, zingsho, zingtun, ngahonglila, kaphunglila, tampaklila, shimlila, kali kali kazatlila, raimi akha sāda, raimiwui uniform wui khayā, kala raimi Khristawui ming singlaga zatda khalei raimi chi, chiwui mashun chi phungtitda zatda khalei raimi leilākda lei kho. Mikumo sāda ithum khangazan, morei khavāt, pemei, kada, nathumna leishikhami, nathumna seihā sākhami chi, chi manga eina ithum hi zatshapda khaleina, nganingda khaleina kaji hi, nathumli chi request sāngai. Kala khanuithotbing, tamzatda khaleibing tailāk eina, ningsangda tamlu, kasāsā chi vāshung khavai sālāklu, hi hāngngai. Thāda any field li ithum hi, thāda vāshung kashap kaji chi darkar sākahaina, business pongli ranu, katam kashi pongli ranu, any field, katam kashila line teiteida lei. Vāshunglu. Kha nathumwui ngachaili kaikha, ai, iva ngalang kaphei, pheisā kaphā, ot kasā hi, hina mashapmana, hili matangmara, iya, yurwui ot sāngai, iwui phasā manglā, kala yangzanglaga sheba sāngai, kaji ning zangda leiakha, rālu sei, ithum kaphaning ngarumda lei, otsak ngarumsei, katom ngaroksei, kala semkakāli zangsei. I hi khanuithotbingli chi hāngngai. Ina hi hānghaowa da, theidam khuimilu kha. Otpam phākhavai vang eina, ot, NSCN sākha thakta pheisā samphanghaowa kaji kharing eina marāda thālu, makannāmana. Chipāliva ngalang phei khalei ko. Call center li ot vāsālu, chinala khayā kāmei. Kha, chili khayā kākhamei. Thotchan kasemli zangra, yur ngatangkakhuili zangra, kala iwui mirinna hili invest sālaga, hili i yur semkakhuili zangra kaji ningrin leida leiakhava, rālu kajina, chikathā mi chili i khayā shingai, kala, otsak ngarumngai. Ithum semkakāli zangsei kaji hi, khanuithotbingli, chithāda shilāk eina hāngkhangai, ningshi haira cho. Okay. Ringphāngaira, kala ningshi haira, Colonel Yurkhan. Nana ithum Naganaowui vangda chikatmilaga, kachot kachāng khānglaga, sheba sāngkasā haira, kha aja rāshungda, yurli leikashi mavātlākla, kala yurli leikashi thang kachida, mataisang mamanda, ithumwui vang concern leilāk eina thāda sheba sāmida khalei theilaga, kachungkha ringphāi, ningshiya. Kala aja, for the first time, iwui platform hili, iwui show hili rālaga, ithum Tangkhulnaobingli leikashi chānpao, pheomi chumi khangarokwui, kala phaptāmi khangarokwui, katong khangarokwui, khamathā thangkhamei tuikhur kachungkha rāyaosang khamei vang, kachungkha ningshi, ringphāi, na kathā, yurwui kathāna, yurwui sheba sāmi chungmeishokranu kaji hi ithumwui seihāna, kala kakahaona, ningshi kachangkhat haira, kala arui hili rāzang khami hi vang machila, nana rāmatuisang kahai khamathā, thā yaosanglākda, shānkhuilākda lei, hiwui manga eina ithum kachungkha, phaptākakhui samphangda ithum mathāmeida, masunkhuida ithum akha eina akha katom mingarok, leishi ngarok akha ithum mavālākra kaji hi shitkasang kachihān kachungkha leida lei. Arui nawui ot manga sāvāki kaji kachungkha leida lei phara, chili mahaimeiranu. Na kathā principle leilāk eina yurli leishida, ngapaplāk eina yurli leishi, yarkhok akha sāda, chungmeida shokra nawui manga eina inspire sāda na kathā, nana role model akha sāda khanuithot chungmeidala shuranu kaji hi seihā kasāna, kachihānla lei, mapamda lei, shoklākra kaji chieina, ningkashi eina ngasoda nali best wishes mida lei ko, phasā khamathāla samphangda kala, ningchu khamathā, Thank you. Thangmetla samphangmeida ithumli, ithumwui leader akha sāda mangā mangmeiranu kaji khanao sāda, nali awui sāluishitda lei ko. Aja mang machila, aja first time sāhaokida ini misao kasāla zangsālapai, discuss kasā hili mungpai mapaila leisālapai kha, hopeful sālei jiya rāda khalei, episodes kachungkhalila ringphākhamei chānphei sālaga ithumwui issue hili khararchan sālaga mi kachungkhawui vang theishingkhuipai ngasāngasaksa kaji hi, khanao sāda, ningshi eina pamda, hāngchiphunluishitda lei ko. Kala aja, chānphei hi rāngarum, rāyangngarum mikahai yarui saikoralila kachungkha ningshi phongshokda lei. Aja yurwui kashok kazang chānphei kachungkha sāngarumda ithum phap kathā samphanghaira da shitsanga. Yes, ithum mi kachungkhana ishiwui yurwui raimibingli, ithumwui yurwui kathānabingli, ning amakhong makapen leisāra ko. Athumla mikumo akha sāda perfect maningmana. Government akha sāda, perfect masāsāmara. Athumwui, kashok kazangli ithum kachungkha, khayang chitharan kachungkha sānguikahai leisālapai ko. Kha khamataiya akhava, aja rāshungda Nagawui identity athumna preserve sāmilaga Nagawui, thotchan hi mashimānkhavai, Nagawui machut mashimānkhavai da kasik kasā, kathi kharing hānglaga, ithumwui vangda manglā hamlaga chikat rāmikahai hi Nagawui kathānabing, Nagawui raimibing hi ko, ithum ningshingiya da iva ringkapta hāngngai. Ithum theikhui katei sāra, ithum experience katei sāra, kathā sālala, aja rāshungda athumwui vang eina ithum hi, mayālāk eina ringphālāk eina leida khalei apong kachungkhali samphangda lei chi, shitkasang kachihān kachung, shitkasang leilāka. Ithumli yangkashi mi kachungkha lei, Tangkhulli Nagali sāshimānkhavai mi kachungkha lei, kha Naga raimibing hi khaleiwui vang eina ithumli ngachida khayāshingkha kapam kachungkha leida lei, ithum ningshingiya. Ithumwui vang eina manglā chikat mikahai, yarkhokha ngalānaobing kachungkha Naga vangda manglā chikat mikahai lei, ithum ningshingiya, khayāshingiya. Chiwui vang eina hithāhaoda ithumwui Nagawui kathānabingna sānguikahai tharan sānguingiya dala kahāngla maning ko, kha athumli sākhangai leila, ithumnala hāngsa kala ithumwui Nagawui kathānabing, ithumwui raimibingnala athumli khangai leila accept sālaga ithum akha eina akha pheomi chimingrok khamathā chili muivāngarumsa chi hāngngai. Kala, ithumwui, yaruibingnala, kathānabingla, kashurabing zangzangda, arui chānphei sākahai thāda, ithum khokkha yangkha sāpailāk kaji apam atam hili, ithum akha eina akha khuntavai masālaga, arui atazan hi ungshungda na atam hili, ithum fullest support, fullest cooperation chi misa, khanuithot khararthot akhava, kateokha maphā, mayanghaila, ithum katonga rāngarumlaga, ithum leishi akha vāluli, yur akha sāda, ithum khokkha yangkha sāda, ngararkhuilāksa, maningakha, iran khangarar rākahai, ashee tākahai, manglā shimānkahai, aremang saipaishina, khipākha aremang chi chungkhangaimara da hāngngai kala, khanao sāda, leikashiya yurwui raimibing, nathum saikorali ningshinai chi hāngngai, nathum katongali salute mingai, nathumwui service, nathumwui sacrifice wui vang eina, ithum, ringphālāk eina, khangachee khangachā maleila, nathumwui mai, nathumwui vang eina ithum ringphālāk eina okthuida lei. Ningshichingda lei, nathumwui sacrifice, nathumwui, patience, nathumna ngararmida khalei vang eina, ithum chingri eina okthuida lei ko. Nathumna sāvāda khalei saikora katomda lei, khamathā eina, khamashung eina nathumna ithumli thānlākra kaji shitkasang lei, nathum ngararda khalei chi, ungshung vāshunglākranu, kala ithumwui utmost, cooperation, mishonra, mishap khavai, ithum hotnāchingra kaji hi, hāngchiphungngaida lei, wherever you are, khararngahongli zatsālala, ithumwui apamli, overground li otram zatsālala, nathumli katom michingda lei ko, khamathā khamashung khamarong eina nathumna kathān chitharan, ithumwui, yarui saikoradala katom milaga ithumwui kharing ningkhān chi ithum samphanglākra kaji kachihān, leichingda lei, nathum saikorali ningshinai ko kaji chi hāngda lei, hāngluishitda lei, ithumwui thāda chānphei sāngaroklaga, akha eina akha phaptāngaroklaga, leikashi khayākashina, muivāngarumsa, ithumwui movement hi, theikhamathei kasāngasaksa kaji khanao sāda hāngkhangai lei, kathāna sāda khaleibing nathum saikorali, thangmet sangmida, nathumli awor khamathā sangmida, khamathā phasā khamathā sangmida, ithumli mathālāk eina thānmichingranu, kala ithumwui, movement hi athei khamathei sāranu kaji khanao sāda hāngngai lei, nathum saikorali ningshire, next episode li samphangserluishitsa.